Framsókn fær heilbrigðisráðuneytið, Sjálfstæðisflokkur umhverfisráðuneytið og Vinstri græn fá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneyti í nýrri ríkisstjórn. Loftslagsmál, vinnumarkaður og heilbrigðismál eru áberandi í stjórnarsáttmálanum sem verður kynntur á morgun. Allir sem koma til Bretlands þurfa að fara í skimun við komuna til landsins. Þetta er meðal aðgerða til að hefta útbreiðslu ómíkron afbrigðis COVID-19. Afbrigðið er komið til minnst 2 Evrópulanda. Helmingi hjartaaðgerða sem átti að gera á Landspítala undanfarna 2 mánuði hefur verið frestað vegna plássleysis á gjörgæslu. Í eitt skipti þurfti að fresta sömu aðgerðinni 5 sinnum. Háskóli Íslands hefur leigt kennslurými fyrir 50 milljónir á þessu ári vegna vatnstjóns á byggingum, en beðið eftir mati á umfangi tjónsins. Rektor segir að þetta gangi ekki nógu vel og klukkan tifi. Metfjöldi fór í hraðpróf við COVID-19 í gær á höfuðborgarsvæðinu, flestir vegna viðburða. Verkefnisstjóri hjá heilsugæslunni býst við að álagið aukist enn frekar á næstu vikum. Komið sæl. Mikil uppstokkun verður í nýrri ríkisstjórn Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknar. Sjálfstæðisflokkurinn fær flesta ráðherrastóla, meðal annars umhverfisráðuneytið. Vinstri græn halda forsætisráðuneytinu en taka við félagsmálaráðuneytinu og Framsóknarflokkur bæti við sig heilbrigðisráðuneytinu og stækkuðu innviðaráðuneyti. Flokksráð Vinstri grænna fundaði á Grand Hotel í Reykjavík og í gegnum fjarfundabúnað. Sjálfstæðisflokkurinn hélt þingflokksfund og fund með fulltrúaráði flokksins í Valhöll og rafrænt allt land og Framsóknarflokkurinn fundaði rafrænt með miðstjórn frá Reykjavík. Tilgangur fundanna var að kynna fyrir flokksfólki afrakstur vinnu formannaflokkanna stjórnarsáttmálan. Áhersla verður á loftslagsmál, klára á rammaáætlun, áhersla á græn störf og niðurgreiðsla raforku til grænmetisræktunar verður föst, efla á ríkissáttasemjara, hálendisþjóðgarður verður en minni en áður var stefnt að og stefna á að 50% lækkun losunar Íslands fyrir 2030 og hætta á olíuleit. Setja áfram skýra og heildstæða stefnu í málefnum innflytjenda, einfalda umsóknarferli dvalarleyfi og efla samvinnu ríkis- og sveitarfélaga í loftslagsmálum. Stytta á boðunarlista í fangelsi, sameina samkeppnis eftirlit og neytendastofu og skipa nefnd til að meta ávinning fiskveiðistjórnunar kerfisins svo fátt eitt sé nefnt. Sáttmálinn var samþykktur samhljóða hjá Sjálfstæðisflokki og Framsókn. Ég held að það beri hæst í þessum sáttmála svona þetta jafnvægi sem við erum að sýna í milli flokkana, en hvernig við tökum á þessum áskorunum, við erum að leggja áherslu að halda hér áfram að fjárfesta í fólki, byggja hér upp störf, takast á við loftslagsvanna með sóknarhug, fjölga hér störfum og taka á tæknibreytingunum. Með uppstokkunum á ráðuneytunum erum við að undirstrika þær áherslur sem eru í stjórnarsáttmálanum og að það auki líkurnar að við náum fram þeim markmiðum sem eru mörg. Fjölgun ráðuneyta? Og fjölgun ráðuneyta, það sem að það er þörf á því til þess að ná fram þessum áherslum. Sigurður Ingi verður ráðherra innviða og Framsókn tekur líka við heilbrigðisráðuneytinu og fær 2 ráðuneyti til viðbótar. Vinstri græn verða í forsætisráðuneyti, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneyti og breyttu menntamálaráðuneyti sem verður brotið upp. Sjálfstæðisflokkurinn heldur 5 ráðuneytum og fær umhverfismálin til sín. Það var samþykkt hér með yfirgnæfandi meirihluta, næstum öllum atkvæðum held ég. Það sem við höfum heyrt eru talsvert róttækar breytingar, það talaði græna byltingu, það talaði stjórnarráð 21. aldarinnar. Já, ég ánægður ef að fólk að meðtaka eitthvað slíkt. Við lifum á tíma breytinga og við höfum gefið okkur tíma til að velta þeirri spurningu fyrir okkur hvort að stjórnarráðið endurspegli þær breytingar í samfélaginu sem hafa orðið og eru framundan. Hvað með stóru málin, hálendis, þjóðgarður, heilbrigðismálin, loftslagsmálin, rammaáætlun, skattar, hækka þeir eða lækka? Allt eru þetta mál sem við ræðum í stjórnarsáttmálanum og við höfum ekkit verið að boða skattahækkanir og erum ekkit í neinum slíkum hugleðingum en svigrúm til skattalækkana þarf að meta til þess að styðja hér við stöðuleika og frið á vinnumarkaði til dæmis. Við viljum halda áfram að byggja upp lífskjör í landinu og skattar geta verið skilvirkt tæki til þess en á sama tíma þá þurfum við að sjá fram á það að ná endum saman ríkisrekstrinum á einhverjum tímapunkti. Verður Sjálfstæðisflokkurinn með 5 ráðuneyti í nýrri ríkisstjórn?
Já, það hefur nú legið fyrir nokkuð lengi að við verðum að vinna út frá því. Fjármálráðuneyti, utanríkisráðuneyti, dómsmál og tvö ný ráðuneyti. Þetta er eitthvað sem ég vil ræða á morgun. Flokksráðsfundi Vinstri grænna lauk núna rétt fyrir fréttir og var stjórnarsáttmálinn þar samþykktur með yfirgnæfandi meirihluta atkvæða. Á morgun klukkan 1 verður blaðamannafundur þar sem stjórnarsáttmálinn og ríkisstjórnin verða formlega kynnt, allt í beinni útsendingu á rúf.is og hérna í sjónvarpinu. Þingflokksfundir stjórnarflokkana verða í fyrramáli þar sem ráðherraflokkana verða kynntir. Fimm bílar lentu í árekstri 20 km austur af Vík í Mýrdal á 5. tímanum í dag. 12 manns lentu í slysinu, allt erlendir ferðamenn. Þyrla landhelgisgæslunar og björgunarsveitir voru kallaðar út og hópslysa áætlun virkjuð skamma stund en var afturkölluð þegar ljóst var að enginn slasaðist alvarlega. Einn bíll valt og annar brann til grunna. Fyrstu viðbrögð snýr á því að koma fólki í skjól og undir hendur heilbrigðisstarfsfólks. Mikil hálka var veginum eins og víða á Suðurlandi og biður lögreglan fólk að fara varlega. Ómíkron afbrigði af kórnuveirunni hefur nú borist til minnst 4 Evrópulanda og sterkur grunur um afbrigðið í fleiri löndum. Hertar aðgerðir taka gildi í Bretlandi á morgun, meðal annars öllum ferðamönnum gert að fara í sýnatöku. Í gærmorgun lentu tvær vélar frá Suður-Afríku á Schiphol-flugvelli í Amsterdam með samtals tæplega 600 farþega. Þá hafði verið tilkynnt nýja afbrigðið sem síðar fékk nafnið Omikron og því þurftu allir farþegar að fara í sýnatöku. Í þessum tveimur farþegavélum reyndust rúmlega 60 smitaðir sem voru settir í einangrun á nærliggjandi hóteli. Ekki hefur verið tilkynnt hvort og þá hversu margir þeirra voru með ómikronafbriðið. Þá er grunur tilfelli með þessu afbriði bæði í Þýskalandi og Tékklandi í einstaklingum sem komu frá Suður-Afríku og Namibíu. Í gær var staðfest að afbriðið hefði borist til Belgíu og í dag var tilkynnt tvö tilfelli í Bretlandi sem tengjast innbyrðis. And today I can announce one thing that we are doing immediately is carrying out targeted testing and sequencing of positive cases in the two areas that are affected. Síðdegis kynnti svo forsætisráðherra Bretlands enn harðari aðgerðir. But we will require anyone who enters the UK to take a PCR test by the end of the second day after their arrival. And to self-isolate until they have a negative result. We will require all contacts of those who test positive with a suspected case of Omicron to self-isolate for 10 days, regardless of your vaccination status. Já, Hallgrímur, þetta staðan svona víða heim, en hvernig staðan hérna á Íslandi? Já, áður en ég kem að því, þá eru hlutir stöðugt að gerast og nú rétt fyrir fréttir þá voru tvö tilfelli staðfest í Þýskalandi og eitt á Ítalíu, þannig að þetta eru orðin 4 Evrópulönd sem eru með staðfest tilfelli. En já, hingað heim, þetta afbrigði ekki komið hingað ennþá, en það er, held ég, nánast útilokað að við sleppum alveg við það. Það eru ennþá svona svipaður fjöldi að greinast á hverjum degi, það voru 134 smit í gær, þar af 6 á landamærunum. Það hafa 7 heimilismenn á hjúkrunarheimilinu grund smitast og 4 starfsmenn, allt á sömu deild og það er búið að loka þeirri deild og þannig að staðan svona svolítið svipuð og hún hefur verið. Þorlaug Guðnason sóttvarnalæknir, hann hins vegar auðvitað svolítið núna með hugann við þetta nýja afbrigði. Hann tilkynnti í dag hertar aðgerðir á landamærunum, þar sem þeim sem koma frá 7 löndum í sunnanverðri Afríku þurfa að fara í PCR-próf og síðan sóttkví, alveg sama hvort þeir eru bólusettir með gamalt smit eða korugt. Og svo þarf að koma í ljós hvort að verði eitthvað meira gert, það ekkert útilokað. En Þórólfur sat í gær fundi með fulltrúum sóttvarnastofnunar Evrópu og stofnunum Evrópusambandsins vegna þessa nýja afbrigðis og segir að það þurfi að grípa hratt til aðgerða. Þau komu með þau tilmæli seint í gær að skora, það sem það var skorað á allar aðildarþjóðir, að í fyrsta lagi að hvetja íbúa til að vera ekki að fara á ákveðin lönd, á nauðsynuleysu og sömu leiðis að bregðast við ef fólk að koma frá þessu löndum með þá prófum og sóttkví. Mér sýnist á öllu að Evrópusambandið vill bara grípa til mjög harðra aðgerða og að hvetja alla til að gera það meðan að verða að kanna það hversu
alvarlegra þetta nýja afbrigði Hvað það sem að menn hafa svona miklar áhyggjur af varðandi þetta nýja afbrigði? Aðalega mikil fjöldi stökkbreytinga, þeir eru tölvert fleiri en í delta afbrigðinu sem gæti þýtt að það sé ekki sama ónæmis viðbragð við þessu nýja afbrigði. Delta afbrigði var þannig og það líklegt að það sé verið að bregðast svona hratt við núna af því að delta afbrigði kom mönnum svolítið í opna skjöldu. En vísindamenn vilja í það minnsta hafa allan var á. I think it's already the cat is out of the bag. So it's going to be around. We need to figure out if the vaccines need to be modified and all that stuff can be done fairly quickly because the vaccines some of them are easily modifiable. If you look at the straight molecular biology of the mutations, it looks potentially quite a lot scarier even than Delta. And don't forget, I certainly thought of Delta as peak variant, and probably it couldn't get much worse than that. This looks potentially worse. In the African continent as a whole, they've been very short of vaccines compared to Europe or North America. And things like this demonstrate how foolhardy that is. We're just breeding the future variants to come and haunt us. Why do it? Yfirlæknir segir að helmingi þeirra hjartaaðgerða sem gera áttu á Landspítala undanfarna 2 mánuði hafi verið frestað vegna plássleysis á gjörgæslu. Dæmir að aðgerð hafi verið frestað 5 sinnum á spítalanum. Í venjulegu ástandi eru gerðar 4 til 5 hjartaaðgerðir á Landspítala á viku og þar að vera ein bráðaaðgerð sem gerða kvöldi, nóttu eða helgi. 2 eru hálf bráðaaðgerðir gerðar á fólki sem þegar liggur inn á spítalanum og svo eru 2 gerðar á fólki sem á biðlista. Vegna koronaveiru faraldursins eru færri pláss á gjörgæsludeild og því fækkar aðgerðum. Og þetta bara í rauninni skelfileg statistík. Núna síðust 2 mánuði þá erum við búin að fresta út af COVID í kringum 15 aðgerðum og það bara svona helmingur aðgerða sem að frestast. Það koma einstaka vikur þar sem við hrökkum í gang. En langflesta vikur er þetta 1 eða 2 aðgerð, jafnvel engar í 2 vikur. Og aðgerðum sumra frestað oft. Því miður. Og það bara eitthvað sem ég hef ekki séð áður eða þá í afskaplega fá skipti á þessum 17 árum sem ég unni hérna á Landspítala. Það hefur bara gerst ítreka núna síðustu 2 mánuði að við erum að fresta sjúklingum í 3. eða 4. skipti, jafnvel 5. skipti. Í mörgum tilvikum þá erum við hreinlega að gefa sjúklingunum bara róandi lyf til þess leifa þeim að slaka á því að þetta náttúrulega afar óæskilegt fyrir hjartasjúklinga að verða fyrir svona andlegu áreiti, myndi ég kalla þetta. Og þetta eru sjúklingar sem eru mjög veikir og við mögum ekki gleyma því að hjarta- og æðasjúkdómar eru algengasta dánarorsökin á Íslandi. Tómas hefur skeið viðir að hugmyndur að neyðarstjórn verði sett yfir Landspítala. Þá megi líta til þess að Svíar greiði gjörgæslu hjúkrunarfræðingum 2-fold laun vegna álags. Og ég held að slíka lausnir séu svona það sem við horfum fram á núna að þurfa að gera. Veistu til þess að slíkar lausnir hafa verið ræddar? Ég geri ráð fyrir því að það hafa verið ræddar vegna þess að þetta eru auðvitað aðferðafræði sem að nágranna þjóðirnar eru að gera því að allir eru í sömu vandræðum. Við erum bara í meiri vandræðum vegna þess að við erum lítið land en ef þetta heldur svona áfram þá þarf ekki læknir til að sjá það að þá einhver sjúklingur eftir að látast í bið eftir aðgerð og ætlum við að láta það gerast, ég ekki til það. Mygla bersýnileg í húsgögnum háskólans eftir að flæddi inn í byggingar hans í byrjun árs. En bólar ekkert á mati og umfangi tjónsins og húsnæði drabbast niður á meðan. Rektor segir þetta hafa tekið á. Öll möguleg rými hafa verið notuð undir kennslu í Háskóla Íslands í vetur, þar á meðal hátíðarsalur aðalbyggingarinnar sem hefur ekki verið notaður sem slíkur í 10 ára. Ástæðan fyrir þessum þrengslum vatnstjónið sem varð á 600 manna kennslustofum eftir að kalda vatnslögn brast og yfir 2000 tonna vatni fossuð inn í byggingar háskólans og enn nú 10 mánuðum seinna standa kennslustofurnar eins og þetta hafi gerst í gær og húsnæði skólans drabbast niður. Þetta mikið tjón að bíða svona lengi því að þið sjáu hér þetta náttúrulega tekur marga mánuði. Eins og Jóhann segir mikil vinna fyrir höndum. Á kennaraborðinu þar sem enn sitja prófarkir mygla sýnileg. Gifsveggir eru ónýtir og sömuleiðis tölvubúnaður. Beðir eftir niðurstöðu dómskvaddra matsmanna sem leggja mat á tjónið. Og þegar hún kemur þá munum við ræða við þá aðila sem hafa valdið tjóninu og reyna að leita sátta og síðan bara ráðast í þessu endurbætur. En við höfum ekki geta gert það sem við höfum vilja að gera vegna þess þá myndum við vera að skemma fyrir þessari sönnunarbyrði. Þetta hefur tekið lengri tíma en rektor bjóst við. Það greinilega mikið í þessu og við verum bara að vera þolinmóð en
við ætluðum að hefja hér kennslu í rýmum og nýta þetta bara strax í janúar en nú lítur það ekki vel út. Og nú erum náttúrulega vandræðum í prófum, þannig að það er hvert skúma skot nýtt. Þá hefur háskólinn leikt sali í þjóðminjasafninu, hótel Sögu og Grósku hugmyndahúsi til að hýsa kennslustundir og það kostar sitt. Þetta hefur reynt verulega á og kostnaðurinn leipur á 20 miljóna, milli 40 og 50 miljóna bara af þessu afleita tjóni. Og það er þá vantalega þessi 10 mánir og enn eiga einhverjir mánir eftir að bætast við? Já, það lítur þannig út og við munum gera allt hvað við getum til þess að geta byrjað fljótlega eftir áramót en það lítur ekki vel út svo það mun bætast við þarna svo klukkan tifar og þetta bara því miður gengur ekki nægilega vel. Metfjöldi fór í COVID-19 hraðpróf á höfuðborgarsvæðinu í gær. Skipulagsstjóri Hörpu segir að einfalda þurfi fyrirkomulag prófana ef nota eigi þau í langan tíma. 5.500 manns fór í hraðpróf hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins í gær. Það er nýr stór metdagur. Það fjölgar inn í dag frá degi nánast. Já, það gerir það og í alveg stórum stökkum. Langstærsti hlutin mætti í sýnatöku vegna viðburða helgina. Eins og í gær þá voru 4.500 manns að koma hinn í viðburða sýnatöku. Þannig að það er bróðuparturinn af þessum tölum. Marta býst við að fjöldin aukist áfram á næstu vikum samhliða auknu viðburðahaldi en að heilsugæslan ráði vel við álagið. Á 4.000 fór í hraðpróf á Suðurlandsbrautinni í dag. Við erum að fara að kardamömbæinn. Á morgun. Við erum búin að fara oft í hraðpróf? Nei, það fyrir skipti. Ég er að spila á tónleikum á morgun í Hörpu. Jóla og óratóriðina með móttættakornum. Og ég hef alls oft fyrst að fara í hraðpróf. Þetta er nú eiginlega orðin bara svona rútína. Nú erum við mannur þessu. Ég er svona, er búinn að fara nokkuð oft, það er alveg satt. Og ég er svona, eiginlega vil ekkert vera að tróða upp nefn að allir séu búin að fara í hraðpróf þar sem ég er sjálfur. Sko. Þannig að þetta er bara af hennu góð að vita að það sé hægt að búa til svona örugga viðburði. Skipulagsstjóri Hörpu fagnar því að hægt sé að halda fjölmenna viðburði en segir mikla auka vinnu felast í þessu fyrirkomulagi. Við rauninni þurftum að tvöfalda bara okkar framlínu í tjekkinn í húsið og það er náttúrulega bæði bara utanumhald heil mikið og ekki síst kostnaður líka sem að fellur á okkur sem erum í viðburðahaldi. Nú má einnig skilja neikvæðu PCR-prófið að vottorði fyrri sýkingu til að komast inn á ákveðna viðburði. Elva segir það til bóta en telur þó að einfalda þurfi fyrirkomulag hraðprófa eigi að nota þau í langan tíma. Það er alveg klárt að við ætlum að vera í þessi mörg ári viðbót og það er svona aðeins að það er að setja einhvern góðan starfshóp í það að finna út hvernig við ætlum að leysa úr því svo það sé ekki svona kannski þungt í vöfum eins og það er í dag. Grunnskólabörn á Ísafirði hafa gripið til sinna ráða og skilað undirskriftalista þar sem þau mótmæla fyrirhugaði landfyllingu sem mun verða til þess að uppáhalds fjaran þeirra í bænum hverfur. Landfylling er fyrirhuguð norðan Skutulsfjarðar eyrar á Ísafirði til að auka byggingarland í firðinum. En norðan eyrarinnar er sandfjara sem er vinsælt leik og útivistarsvæði. Þegar ísfirsk börn heyrðu af fyrirhugaðri landfyllingu ákváðu þau að grípa til sinna ráða. Við viljum ekki að fjara við eyðilag í fjarastrætið. Það er því okkur finnst gaman að leika okkur þar og við viljum ekki að vera fyllt upp í hana. Og við erum búin að safna nöfnum frá fullta fólki, frá fullta undirskrift frá börnum. Og við erum búin að fá alltaf 160 undirskriftum. 150? Við krakkarnir á Ísafirði viljum ekki að fjara vera eyðilaga því að okkur finnst gaman að leika okkur hér og þetta er gott útivistarsvæði. Og eina sandfjaran hérna á Ísafirði. Bæjarstjórinn og bæjarstjórnin er rosa glöð að krakkarnir í bænum hafi áhuga á skipulaginu og hafi áhuga á að láta sig að skipta máli hvað við gerum fyrir bæinn okkur. Ég ætla að koma þessum undirskriftum til bæjarstjórans og svo verðum við bara að sjá hvað við ákveðum hvað við gert. Og það eru margir sem fara til dæmis með hundin sinni út að labba hingað og leyfa hann að vera lausum því að hérna getur hann ekki sloppinn einn staðar og þetta er bara svo fallegur staður. Það var jólalegt að litast í Heiðmörk í dag þegar jólamarkaður Skógræktarfélags Reykjavíkur var opnaður. Lopapeysur fengu nýtt og óvænt hlutverk en fáir keyptu jólatré á fyrsta söludegi félagsins. Sönghópur úr Norðlingaskóla í Reykjavík opnaði í dag árlegan jólamarkað Skógræktarfélags Reykjavíkur við 11. Vatnsbæ með því að flýta nokkur vel valin jólalög. Jólasveinar gangum, kom með gildan staf í hendi, blóðið þeirra sópa, korf og fylgir
Markaðurinn verður venju samkvæmt opinn allar helgar aðventunar. Við erum að hérna selja jólatré. Svo er hér handverksmarkaður og menningardagskrá þar sem að rithöfundar lesa upp úr bókum yfir varðeldi í Rjóðrinu og bara kakó og krúðri. Þá var skrautið á jólamarkaðstrénu afhjúpað en hönnuðurinn vildi leggja áherslu á að það væri bæði hlýlegt og náttúrulegt. Og þá fannst mér tilvalið að nota gamla lopphausur sem að væri búin að þjóna sínum tilgangi og væru bara hægt að nýta í þetta. Þetta er alltaf hlýlegt jólatré í tvöföldum skilningi. Þá gátu þeir sem vildu vera snemma á ferðinni kefti jólatré á fyrsta söludegi Skógræktarfélagsins. Það er mikill áhugi. Fólk er svona aðalega að kaupa sér tröpputré sem ég sjáði hérna. En jólatré er svona, þau yfirlega kaupa þau seinna. Fyrst í aðventur á morgun og því margir farnir að huga að jólaundirbúningi. Er þetta jólaskapið? Þetta hjálpar allavega við það. Já, klálega. Þú byrjar að skreita á svona? Já, ég byrjar að skreita. Setjum seri og svona. Og ljóst er að mörg börn eru komin í jólastuð og ákveðnir þættir jólahaldsins þykja meira til hlökkunar efni en aðrir. Bara að skreita. Skreita? Já. Pakkana. Skreita á pakkanum. Já. Eruð byrjað að skreita? Já. Og þá veðri, suðaustan 5-13 metrar á sekúndu á morgun og víða snjókoma. Fyrst suðvestanlands og síðan norðaustan til seinnipartinn. Hiti verður um og undir frostmarki. Það hlýnar svo smám saman suðvestan til og breytist úrkoman yfir í slyddu eða rigningu þar síðdegis. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem sér um þær í kvöld. Karlalandslið Íslands í körfubolta vann mikilvægan sigur í undankeppni HM 2023 í gærkvöld. Að sigra hér er bara huge fyrir okkur sem lið. Liverpool komst aftur upp í annað sæti ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta. Gömlu brýnin Steven Gerrard og Patrick Vieira mættust á hliðarlínunni í dag. Og það styttist í Evrópumótið í hópfimleikum. Kvennalið Íslands ætlar sér að vinna til gullveluna. Já, það er markmið og við ætlum ekkert að fela það og við séum ekkert að flagga því heldur. Og erum við kveðum ykkur skulum renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Framsókn fær heilbrigðisráðuneytið, Sjálfstæðisflokkur umhverfisráðuneytið og Vinstri græn fá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytið í nýrri ríkisstjórn. Loftslagsmál, vinnumarkaður og heilbrigðismál eru áberandi í stjórnarsáttmálanum sem verður kynntur á morgun. Allir sem koma til Bretlands þurfa að fara í skimun við komuna til landsins. Þetta er meðal aðgerða þar til að hefta útbreiðslu ómikron afbreiðis COVID-19. Afbreiðið er komið til minnst 4 Evrópulanda. Helmingi hjartaaðgerða sem gera átt að Landspítala undanfarna 2 mánuði hefur verið frestað vegna plássleysis á gjörgæslu. Í eitt skipti þurfti að fresta sömu aðgerðinni 5 sinnum. Háskóli Íslands hefur leigt kennslurými fyrir 50 milljónir á þessu ári vegna vatnstjóns á byggingum. Enn er beðið eftir mati á umfangi tjónsins og rektor segir að þetta gangi ekki nógu vel og klukkan tifi. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Hafið það gott og verið sæl.